palibeso osatinanso kuti next time kuti Joshua sadzayima asadzayimenso anthu ndinu anthu amanyi mumapanga zinthu zamanyi kunyera ko basi mumaine tax office mwayiona tax office mmene tapangira mwayiona tax office mmene takunkhira tinakunkha kapati kamene kajako adakangoti kuchilomoniko kwa manasi kakuti wawina amene wabita ndekuti zimene ndapeza pa tax office zichi makwanu moto bwana anapanga ujeni anapanga kampeni yopya takupangani kampeni yopya brand market bwana sana panga kampeni koma tokhani mapanga kampeni umene chakuti votani Josh mona tax office imene yapangira koma muzi mwanu mwani mwamanyi basi mangofuna kuti muzungu mujira munthu zinthu zopusa padza kuti panunso kuchilomoniko mwamva chakuti chanu funa ndikuuzeni mzanu basi munthu kwawo ndikomweko koma chimwe mumampangira chipongwe ndi chani koma kumaka mujera kunyimba kwake basi makajiya nyama sibelesi simunajie makomo mwanu basi makakhala kuti mukajiya kumene kuchako basi tambalale koma munamiza munthu ife apa ndesa kunamize mpaka munthu mana kuti kunoko wina aliyese tagwirizana manase kaya kuti kaya kuchani uko tose tagwirizana kuti basi palibe munthu amene angabwere lipi pa yomwe itakuoneka kuti kwakwana nthamangisa wayambano kumajano madera ena inu basi kumakankonda munthu obwera khata amene munthu otama kuthandizani mukakhala pa mavuto munthu otama kuthandizani zinthu zikamakuvutani basi kaya koma kwa Josh zikachitika maliro ife olemekezeka ama kuthandizana ukuziwana kuti iye mtima wake ndi wabwi koma ndikanakhala ine ndikanakugula chani ndipo ndikanakutukwana ni makolo anu apkanga mwamva ndinu zisiru muuzane chakuti panunso